Suri ningkat kimia kardom pajiri glo kardom. Pini nang itu anutin da cini glo karli tang Mahatma Gandhi alangli Swadesi non-violence insam jin pen hele kaman pen kali insam jin pen jesong nang ji British atum ariding pen solajong metang kacaria jakong rat kacaria jakong long nangji pusi pini arani bangke 26 Januari bangke eletum Bharat angkang kacaria jakong long iklo tarbiang long Hembrek hang pencenglok 1986 sa movement pencenglok lapen ke pala sohut hembrek hang asong pen do pensi isi suluk sudah asong heleke ora song pen hembrek phan kache song penan asong dolo DNV KPF pencenglok, UPDS pencenglok, Pola Sohot, 15 August lapen ke Republic Day, lason katalon ahot, eletum, lason ningarong, peneletum talon nongle ala sohot kaita, kangkir lapen kakam kedoe, ke bon penene do. Sudah isi pini pur kemo ang langdam lo pulong te 1991 tame kebon la pen kangkir aning kamining indeng toksi indeng toksikera hini raso katalon hoda bangke ningkan ko rasirike ba philo pininga bangke kebon ka bepin la pen ke karbelong kangkir la pen ke nona bangke insam jin pensi ile tum ningarong pensi pini Republic Day bangke talon pon lasi nili ada kacurunannya bangke United People Liberation Army UPLA laben kadi People Liberation Charge PPLC Dimasa National Liberation Army DNLA United People Liberation Front UPRF Karbi Longli North Kachar Hills Liberation Front KNLF Kuki Liberation Front KLF lapen Kuki Liberation Army KLA lapen
People Democratic Council of Karbi Longri PDC ke aphan nili Team Karbi Anglong hin mate Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong ra arat hoy penalang itung phan nili suri purwang thul pen saudam pajiriklo lapen alang itum kemang alang itum charter of demand alang itum ajudin kui pen kache som hele ke ot pen alang itum government pen central government state government pen kache alang itum aphan kache som pen ke alang itum akemang aputha pinpur alola alang itum central government state government han pajiri eklo lapen batai alang itum government of India phan Singki je thanglo lapen itum Karbi Anglong Autonomous Council mate team Karbi Anglong hin pen dame alang itum phan prabjin pen ke khai pen danglo niletum home minister ke hai Amit Shah phan chetong damsi lapen ke central government home ministry atum pen Singki je than pen si alang itum lam chak nak pilo prabjin pen alang itum kemang hala kemang api chunjia phan central government lapen state government arpu enlo laselang itum chingwai chingsai bom lo lasi alang itum phan government of India na pateng ke home ministry pen Karbi Cultural Society Karbi Youth Festival katalo na prang mate la songbong si ala tum phan ka chingki ke than ka pi jujia phan final agreement aphan central government pen angring do lasi normally atum niletum Karbi Anglong Autonomous Council pen piningan ingkan edeng pondo jerara phan kipi puchu angbong warna Karbi Anglong rat phan kipi kapi ji agar sayang dengan klaim ji ma laso karena ke klaim dang ji laso teng benil tum klaim punya jalo athe man har tuma chini lo du ke dam tang da bir theng kang ka thang klub laso ka thang klub nang tuma chini lo laso hor muit ke do joine pe ada awur ke heno laso nang le ro joine pe tuan ma sayang dengan klaim ponji diutum deng ne jalo sida me hola so hor mo angka Karbi Anglong Autonomous Council pen ditum 4 crore 70 lakh satangka alang itum phan ke dam ke bang pen jenglo alang itum phan alaja kecho ke jona warsai niletum 13,475 abang tubang kia to phan ye tum Karbi Anglong Autonomous Council CM beli phan kana lang tum phan pindo lapen jongtung abang tubang kia tum ke hem nang chele lo lapen banglo lapen abhat kaso pur pen kaso pir theben ke damna penan officers pen chenglo penan abang tubang kia tum alang itum la so pir theben chi onang lo lasi team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen mate nili jongjong hin pen alang tum phan arna madom piglo alang itum chongme phangme ki domi je phan rengdog rengni ki doji phan alang itum khar jong khir gar je phan nili alang itum phan hem phu mukrang anam rasingya phan adom piglo don mag lia tum ala so puida hot Karbi Anglong Autonomous Council pen nili tum team Karbi Anglong hin pen along tina consensi dam pen Karbi Anglong Autonomous Council pen ake joy sang pen chenglok ake joy sang pen chenglok han dai lapen ingki kare 5 lakh tong koi ta ser hai gobor dia hoise Karbi Anglong pra total ser hai go 4372 telokor pablo hoi kham hoise badmanya rai sakol রন্ধন গ্যাসর পর আরম্ভ করে বিনামূল্যে রন্ধন গ্যাসর দিয়া পর আরম্ভ করে নরেন্দ্র মোদী ডাঙৰীয়া যিবিলাকৰ দুখীয়া দৰিদ্ৰ হেবাক সীমা ৰেখা পৰিয়ালবিলাকৰ কাৰণে মহিলাবিলাকৰ কাৰণে ৰন্ধন গ্যাসৰ দিয়া হৈছে বিনামূল্যে ৰন্ধন গ্যাস দিয়া হৈছে আমাৰ চৰকাৰে বিনামূল্যে চাউলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বিনামূল্যে কিতাপৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আয়ুষ্মান ভাৰত জৰিয়তে বিনামূল্যে ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে 5 লাখ টকা অতরমগুড়ি জমিয়ার জড়িয়তে 2 লাখ টাকা বিনামূল্যে ট্রিটমেন্টের কারণে দেওয়া হয়েছে বর্তমানীয় রায়সকল
কাৰ্বি আংলঙৰ পৰিৱৰ্তনৰ স্বাৰ্থত কাৰ্বি আংলং শান্তি বুজাই কৰাৰ স্বাৰ্থত আপোনালোকৰ টিম কাৰ্বি আংলঙক সহায়িতা কৰিব লাগিব আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ দিব লাগিব ৭২ সংখ্যক গণৰাজ্য দিৱস মই আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম পোনপ্ৰথমে কাৰ্বি আংলং ইতিহাস এটা ৰচনা কৰিছে কাৰ্বি আংলঙৰ পোনপ্ৰথমে যে এটা গণৰাজ্য দিৱস দিনত সেইটো বন্ধ দিয়া নাই তাৰ কাৰণে মই UPLA KPLT আৰু কেনেলেফ আৰু PDCকে তেওঁলোক যিমানখিনি উগ্ৰপন্থী সংগঠন আছে তাৰ কাৰণে মনকি ধৰ্মীয় itu risoy jangan tu ophan alam itu mana wasai ke pilih aphan risoy na ice cream hoy pen inut pen suri poke kan ke pulang jalan itu ophan nak potang jalan ke asam government pen alam itu ophan ke tu government dan people no don mane itu bahai kami risoy yang tu mana ane than aking kakak jabia phan Awal saya people no don mane itu MPA guy penili bikin gatari long damsi hitung pin pura lo pido Karbi Anglong dame 4 line dan pinangi laso jo ini pensialangi dan pilo doboka pen Dimapura an laso 4 line na kam mon pang cheng bom lo dan tum theklam lo langin pen kam cheng bom lo laso daksi dile to ako manja pen lamdi na tuaran da 4 line dan pinangi puta niltung pin pura lo do people no don mane itu Normal itu, non itu tim Karbi Anglong mahin pen, linkan ke thomra citim, non parelo, lasong bom itu, Karbi Anglong atau kano, itu keluar item, non 1,732 kilometer son itu camp alam. DMJSY pencenglo, MOS pencenglo, SOPD pencenglo, special package pencenglo itu, laso Karbi Anglong angkangan. Apa tuan itu tim ponelo don male itu tim Karbi Anglong mahin penil itu ununan melakukan kam dilage যে পূরণ হয় আর Karbi Anglong উগ্রপন্থী সমস্যা সমাধান যদি করে তেনেহলে আমি বৃহৎ গণতান্ত্রিক দেশ রূপে স্বীকৃতি হয়েছি আমার গণতন্ত্রে শাসন ব্যৱস্থাৰ লগতে সামাজিক অৰ্থনৈতিক ক্ষেত্ৰত লাভ কৰা সাফল্য সমূহে বিশ্ব বিভিন্ন প্ৰান্তত অসংখ্যক জনক অনুপ্ৰাণিত কৰিছে অসমৰ লগতে আমাৰ পাহাৰীয়া জিলা কেইখনৰ প্ৰগতিক পথত বহুতখিনি আগবাঢ়িছে বিশেষকৈ যোৱা 4টা বছৰত মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া মাননীয় অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী সৰ্বানন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়া মাননীয় বিত্ত স্বাস্থ্য গড়কাপ্তানী শিক্ষা মন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা অগৰ নেতৃত্বৰ শিক্ষা আৰু যোগাযোগ স্বাস্থ্য খণ্ড বিশেষ সফলতা অৰ্জন কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে আমাৰ বিজেপি চৰকাৰে বিভিন্ন আঁচনি ৰূপায়ণ গতি লৈছে কৰা হৈছে আৰু যিবোৰ ল কলেজৰ কাৰণে এতিয়া সোনকালে গভৰ্ণমেণ্ট কলেজৰ ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে সন্মানীয় ৰাইজসকল আগতে ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ এটাই গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ আছে চৰকাৰ কলেজ এটাই আছে ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ বৰ্তমান এই ধৰণৰ গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ আমাৰ অসম চৰকাৰ আৰু কেন্দ্ৰ চৰকাৰে এইটো ঘোষণা কৰা হৈ গ'ল আৰু বোকাজানত 200 বেডেড চিভিল হস্পিটেলৰ কাৰণে এটা টেণ্ডাৰ কৰা হৈছে সোনকালে কাম আৰম্ভ কৰা হ'ব সন্মানীয় ৰাইজসকল এমপি ডাঙৰীয়া আৰু মই আমাৰ নিতিন গাডকাৰী লগ কৰি আহি আমি মেমৰেণ্ডাম দি আহিছোঁ যে দুবকা আৰু ডিমাপুৰলৈকে 4 লাইন ৰাস্তা নিৰ্মাণ কৰিব লাগে বুলি কৈছে আমি এই মেমৰেণ্ডাম আকাৰে কেন্দ্ৰ চৰকাৰে এইটো আমাৰ চেংচন কৰা হৈছে আৰু কাম আৰম্ভ হৈ আছে এনেধৰণৰ Karbi Anglongত বৰ্তমান ৰাস্তা পদূলি যিটো Nikan gini, ani, ay gini ang ito, kasi punya kolej kaban ke, ito murah kesempo, kalau sepas kesenggol yang punya bang ito, arti minister akan ke medical, Minister Dr. Himanta Biswa Sharma si bang si, dak rada pan bang harus siapa, ay student apa dak, ini bene kelas keceng lo kuin kupon po, kelas itu, kelas ini si akejoy, kitab ke ronron, non ke book sakejoy ke
Matric penchenglok, high secondary penchenglok, BA degree penchenglok, university anda, ake joy pensi kita konpo. Raja kalilang don mole to admission, oleh admission dame ake joy pensi rada phag. Ake awal sai di pilo don mole to. Je mane apang ke, je lo kacang li to je. Matric pass hai lo, college admission phag. Suri thom suri pinangi. Apo pa yabar saya bedera jo. Jangan tum college tum longle. High secondary पढ़े longle. Tapi high secondary pass et pendame suri proxy suri narke. Alas admission fan nangi. Apo pa kadore joine. Je BA chali longle da diti. Sa non nile tong. A government si ake joy admission. High secondary pen chenglo. BA ke pass pen chenglo. University anda me kita pencenglo admission anda ake jo ebar sai litum kikono on maglia tom non logot ami mili jodi ami thakibo bisarisu. Ladies and gentlemen, my dear friends, on the 72 Republic Day, I extend my once greeting to you. On 26 January 1950, we began our journey as a republic in tune with the principles laid down in the Constitution. The Constitution gives us the right and freedom to live our lives with dignity and respect. It is the legacy of the freedom fighters, especially Mahatma Gandhi, who ideals of swadeshi and non-violence we follow today. For the people of Karbi Anglong and Dima Hasao, this hold a special significance. It is in the Constitution of India that we found the 6th schedule, which gives us a special status in the country. It is through the 6th schedule that we have the Autonomous Council. The Constitution also provides for the creation of autonomous state under Article 248. We shall continue to put all our effort to get article implemented. The year 2020 has been a difficult year for humanity around the world due to the novel coronavirus pandemic. My dear friends, we are witnessing this grand marching of the parade on this occasion of the 72nd Republic Day Ceremonial Parade. In the second contingent, we have Assam Home Guards led by the Platoon Commander. Mary's English High School NCC led by their Platoon Commander, Senior Under Officer Sarsong B2 and Trainee led by their Platoon Commander Rebecca Basumatari. 9th contingent we have Diku Golf Girls High School led by their Platoon Badan Memorial English High School led by their Platoon Commander Jupin Rapna and the Platoon Commander Kison Chintong and their flag bearer Clarger Rocky P. Rangbongham High Secondary School led by the Platoon Commander Sarlong E.T. and their flag. The 13th contingent we have Modern English High School led by the 14th contingent we have Mount पंजाब सिंध गुजरात
Department constitutes the Department of Environmental Resources. Jaya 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 He. We depend on forests for our survival. From the air we breathe to the water we drink. Forests provide habitats for animals and livelihoods for humans. Then we have Department of Agriculture, followed by Department of Assistant Department of Handloom and Textile. Competition, Miss Tanvi Kashyap, Retired Academy, and Miss Fortune Kami Top. Next up, for the sixth rank in each final examination, go for the essay competition. Deputy Chairman. Congratulations. Issue Government College. Manhattan English School. Second best school. Christian English School.